Ar y fai yn Uned5 yn 1929, cafodd yr Oscars cyntaf i gobrio yng Nghaliffornia. Ar y fai yn Uned5 2010, dwi'n mynd trwy bac Uned5 yn Caernarfon. Sut wyt ti, Fion? Fi'n iawn, diolch yn fawr. Ni jyst i cael ei middi gan y gêm na ddo. Do, weli si. O, stressful. Chwarae teg, chi ddim yn marfa gyda ddo? Na ddo. Chwarae teg. Ond fi ddim yn dda gyda gemau, to be. Wel, illa sydd wedi siawns eto ni munud, gan i fi fach gwell gyfeithio. Reit, ti fod ag tyledu dipyn o ledwt, Caerdydd, gafon yn Stacey a Caer Traps. Ie. O, ti fan o dyledu? Ydw, fi'n gwylio lot o teledu, lot o... Be, fyddi ti'n wylio nhw? EastEnders. Heston's Feast, fi'n dwlu ar programau coginio. O, ti? Ie. Wrth gwrs, gafon yn Stacey ddech yma Louise. A gath Louise fling bach o fingers, do. Do. O, ti'n gweld yw spin-off bach gafon yn Stacey, Louise a fingers? O, wel, dylen ni. Os oes rhywun yn stori len o hwnna, bydden ni'n ferch hapus iawn. Mae fe'n ddyn o lygus iawn. A thyn ni'n hoff iawn o gael cwrdd â fe eto. Dwi wedi dal Emma Wolford yr hyd yma. Sut ti yma? Dwi'n iawn, diolch, yn dod ffain. Mi oeddech chdi wrth gwrs yn un o prif fandiau Cymru. Ail yn unig i Mega. Chwerthin. Ail yn unig i Mega, sef Eden. Wel, oedden ni yna cyn Mega. Oeddech chi mor wych Oedden ni ddim cweit mor butch. Na, ddim cweit mor gawslyd. Na. Wel, weithiau. Faint o flynedd yn ôl oedd Eden? 97. 97. Ie, dwi'n hyn. Da chi'n meddwl bod chi'n di ail ffurfio fel nath y Spice Girls? Na. Na? Na. Dim o gwbl? Na. Reit. Ond, so chdi yn y Spice Girls, pa Spice Girl fysa chdi? Dwi'n gweld ti'n ddigwydd o'ch chdi a Posh Spice, rhaid i fi gyfadda. Ti? Mae ffordd da. Oce, ie. Ie? Ond ddim dippy spice, nag oedd. Na. Fyswn ni'n un o heina. Wel, dwi ddim yn gwybod. Na, paint, ti'n meddwl na posh, wyt ti? Ti ddim posh. Oce. O gwallt. Oce, Gymrae posh, felly. Dwi'n eisiau symud mewn fan hyn. Dwi'n licio ti. Mae'n gret i gael ffrindiau rownd. Diet Coke ar tap. Just bita mas o'r ardd. Telis am ob man, wario video games fyna, just chill o mas. Falle gwahodd ffrindiau sy'n gallu chwarae, sy'n mewn band, a just dweud, dewch draw, chwaraewch yn y gornel tra bod fi mwynhau'r prynawn di syl. Ti'n meddwl? Ydw, fi'n meddwl. Dwi'n len i symud mewn fan hyn. Wel. Dwi'n licio fe. Gan mae offer campio di Wobr yn y stiwdio heddiw, dwi eisiau gwybod pa 3 eitem sy'n criw y stiwdio methu byw hebddo fo tra'n gwersylla. Geth, sa chdi mynd i wersylla wan de? Pa 3 eitem sa chdi methu byw hebddo fo? Tent, Ia, yn amlwg. lle i wersylla, Reit. a sosban. Sosban. O'n amlwg. Chef, sosban. 3 eitem. Sach gysgu. Ffôn, Ia. iPod, a laptop. Gwcio lla a bita. Dairy Lee cheese slices, de. A teddy bear i gadw fi'n gynas nos. O, Ffôn, straighteners a make-up. Clustog, Beibil a dwfe. Inflatable hotel. Wet wipes, iPod, ia. a cardboard cutout fi o Britney Spears. Torch, achos dwi ofyn tywyllwch. Wt? Ynddo, rili ofyn tywyllwch. Oce. Rhifon gwesti agosach, dwi'n cysau campio. A hefyd, ti. O, iPod. reit. Yn cael rhyw fath o cerddoriaeth. Gydian. Rydian. Emma. Reit. A rhywbeth i gyginio, rhyw ffwrn bach, stof bach neu rhywbeth. O, Ie. ia. I ni gael bwyta fo'n gilydd, Ie. tra bod fi'n sythu'n well. Ie. Dyna ni, rhaglen arall wedi dod i ben, a fysa tent Uned5 yn dent eitha llawn basa.